بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وأسوتنا وقدوتنا عبد الله ورسوله، قد أدى الأمانة ونصح هذه الأمة، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين وعن صحابته الغر الميامين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Musiɓɓe julɓe, ɓaawo nde yettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, juuluɗen e Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala himo daali e nde simoore Suratul Anbiya, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah daali, اقترب للناس حسابهم. Wo ɓattike kalkilaneede yimɓe ɓen golleeji maɓɓe ɗin. Allah daali, darngal ngal ɓattike. Darngal ngal ko ɓattiingal. Allah daali, darngal ngal ɓattike fii yo Allah yoɓu gooto kala e men golle ko o golli kon. وهم, tawi enen non, في غفلة, hiɗen woni e welsindaare, معرضون, hiɗen ɗurni, hiɗen hucciti, hiɗen yejjiti. Musiɓɓe julɓe, Allah daali, arataa e men waaju immorngu ka Joomi men e yewtere, si wonaa en wonay hara enen hiɗen fijude. Jooni, musiɓɓe julɓe, ndaaren misal. Si en ndaari hannde misal ko fewndii ka men, yoga e piiji goo en ndaaren tawen no hulɓini. Jooni, si tawii wonii juulirɗe Allah ɗen sokaama, centre commercial ji ɗin udditaama, birooji ɗin udditaama, si tawii wonii marché ji ɗin udditaama, centre commercial ji ɗin udditaama, ka golletee ton fow udditaama, juulirɗe Allah ɗen no soka, manifestation waɗata. لا حول ولا قوة إلا بالله. Allah daali, وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Juulirɗe Allah ɗen kañum, ko seeɗaaɓe heɓata manifestotooɓe fii juulirɗe Allah ɗen ko sokaa ko. Centre commercial ji ɗin hino woni e activité, kono juulirɗe Allah ɗen hino soka. Yarli on yi'ii sukaaɓe no yalti ƴetti kaaƴe, maa sunni pineeje ka laawol fii juulirɗe Allah ɗen ko udditaaka kon? Ila wallah. Ko seeɗaaɓe mi yi'i ɓe timmaa hay yimɓe 10, mi yi'i no manifesto, ɓe wi'i yo juulirɗe ɗen uddite, ɓe heɓa ka ɓe juula waqtuuji maɓɓe ɗin jowi. Ɗum kadi ko mawɓe, wonaa sukaaɓe. Honto sukaaɓe ɓen woni? Honto sukaaɓe ɓen woni? Honto sukaaɓe wonɓe e sunnugol pine ɓen woni? Honto sukaaɓe wonɓe e feragol kaaƴe ka laawi ɓen woni? Honto sukaaɓe ɓe tawata ko wonɓe e ƴettugol ponooji sunna ka laawol fii goɗɗo woni ɓe acci ɗon fii Allah subhanahu wa ta'ala? Ko honno leydi avansirta si juulirɗe Allah ɗen sokaama gooto manifestotaako? Amma fii goɗɗo goo yimɓe ɓen no wakkilii wartagol maa waree fii neɗɗo. Ko honno haajuuji ɗin sottirta? Juulirɗe Allah ɗen no wullitaade e men hiɗe sokaa. Hay gooto alaa e manifestaade. En yi'aali ɗoo media hay gooto no wowli. En yi'aali ɗoo wowlooɓe ka Facebook gooto no wowli. En yi'aali ɗoo fii wowlooɓe politique gooto no wowli fii juulirɗe Allah ɗen ko sokaa kon. Ko honno non leydi ndin yaarata yeeso si tawii ko fii neɗɗo hiɗen wakkilii waregol, kono si juulirɗe Allah ɗen sokaama gooto wowlataa? La ilaha illallah. En seedii e fewndo Umar ibnul Khattab. En seedii e fewndo Abubakar Siddiq. en seedii fewndo Abubakar Siddiq woni khalifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓay Nelaaɗo faatike, wooduno woɓɓe murtad, woɓɓe acci jonnugol zakat Abubakar Siddiq. Woɓɓe murti, yalti ka diina Lislaam. Abubakar wi'i, "Wallahi, kala wonnooɗo e jonnuɗo Nelaaɗo zakat, si o jonnaali lan zakat, mi haɓiday e makko." Umar ibnul Khattabi radiyallahu anhu wa arda, o wi'i, Al Faruq, o wi'i, "Yaa Aba Bakr, accu ɓe hay si a haɓidaali e maɓɓe maadaama hiɓe juulude." O wi'i, "Yaa Umar, a nanaali hadiisa ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, 'أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة.'" O inni ko an yo Umar, a nanaali ko Nelaaɗo maaki kon, wonandema Alla yamirii Nulaaɗo men on Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yo o haɓidu e yimɓe ɓen haa ɓe seeditoo reweteeɗo wondude e goonga alaa si wonaa Alla, ɓe ñiiɓa e julde, ɓe itta jakka. Si ɓe haɗii lan ittugol jakka fewndo an, mi haɓay ɓe fof maɓɓe. Umar ko honɗum wowli konngol lutteteengol filleede e taariikh? O wi'i, "Yarli hara diina kan uytoto e fewndo an. Yarli hara diina kan uytoto e fewndo an." Honto ɓee sukaaɓe wonɓe e manifestaade fii affaire politique? Honto ɓee sukaaɓe wonɓe e ƴettugol kaaƴe daroo ka travaux? Honto ɓee sukaaɓe wonɓe e ƴettugol pineeje sunna? Honto ɓee wonɓe e wowlude ka mejaaji? Hay gooto mi nanaali no wowla fii ko juulirɗe ɗen sokaa ko. Donc fii Alla on, haaju men alaa, ammaa fii goɗɗo goo ko wonaa Alla, hiɗen wakkili maygol fii on tigi. Ko honno alhaaliiji men ɗin sanjirta? Alla subhaanahu wa ta'ala, kanko si tawii wonii cuuɗi makko ɗin yeebaama, hay gooto e men wowlataa. A yi'ataa gooto no manifesto, gooto kala hino anndi hoore mum. Musiɓɓe julɓe, en waawataa yaade si wonaa ɓaawo Alla subhaanahu wa ta'ala e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Juulirɗe ɗen sokaama, gooto wowlaali. Manifestation waɗaaka, marche waɗaali, pineere sunnaaka, laawol ngol baaraaka, ammaa fii ko yowondiri e politique, ɗum ɗoo hino jarani en wartoɗen. Juulirɗe ɗen sokaama, mi yi'aali hay gooto e ɓee wonɓe ka Facebook maa ka mejaaji wonɓe e wowlude fii partiiji politique hino wowla fii juulirɗe ɗen ko sokaa kon. Yarli enen wonaa en julɓe, kaa yarli ko ustaasiiɓe ɓen tun yahata juulugol, kaa ko doktorɓe ɓen tun yahata juulugol, kaa ko baabiraaɓe men ɓen tun yahata juulugol, kaa ko neeniraaɓe men ɓen tun yahata juulugol. Honto ɓee sukaaɓe ɓe tawata si tawii manifestation waɗi ko kamɓe attotoo Causa Bambeto, ko kamɓe attotoo ka Route des Princes, ko kamɓe baarata laawi ɗin, ko kamɓe haɗata yimɓe ɓen yaha golle? Ko honɗum haɗi ɓe manifesto fewndo ka juulirɗe Alla ɗen subhaanahu wa ta'ala sokaa ɗon? Centre commercial ji ɗin udditaama. Bureau de travail udditaama. Bureau de passeport udditaama. Fii vote ji ɗin waɗaama. Fii élection ji ɗin préparaama. Ɗum ɗoo fow sokaaka, kono juulirɗe Alla ɗen subhaanahu wa ta'ala hino soka, tawa hay gooto alaa e wowlude. Mi yi'ii mawɓe ɓe tawata ko timmooɓe wano njeetato maa njeenayo maa 10, hiɓe yalti, hiɓe manifestaade. Yo Alla waɗu barke e mon, yo Alla ɗuɗɗinan en sifa mon. Kono ndaaree ko mawɓe, wonaa sukaaɓe. Honto sukaaɓe ɓen woni? La hawla wala quwwata illa billah. Yo Allah subhanahu wa ta'ala faamin en diina kan, o newnana en gollitirgol. Allahumma amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.